Sander Vaitseni serveerimine on rituaal. Võta õige nisule klaas ja pane pudeli peale. Keera mõlemad ümber ja tõsta pudelit aeglaselt üles poole. Nüüd keeruta pudelit, et saada kätte põhja jäänud pärm. Puuvilase maitse ja tsitruste värskusega Alexander Vaitse. Maailmaklassi nisuolu Ale Kokilt. Nüüd on sinu kord. Siin on baar, mitte tsirkus.